Wid yuɣen tanumi ttwalin-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Neǧǧa-tt tikkelt n iɛeddan s usefru, ad t-id-nesmekti, ad t-id-naru, imir ad nuɣal ar temsirt. Nenna-d, ɣur-k ad tɣileḍ d azedgan, i yiman-ik ur iɣelleḍ. D tacriḥt ula d kečč d amdan, di tecriḥin tesseqḍeḍ. Nekni d arraw akk n zzman, zzman yiwen ur s-issaweḍ. Ad t-id-naru, ɣur-k ad tɣileḍ d azedgan. Ɣur-k ad tɣileḍ. D azedgan. Yiman-ik ur iɣelleḍ. Yiman-ik ur iɣelleḍ. D tacriḥt ula d kečč d amdan. D tacriḥt ula d kečč d amdan. Di tecriḥin tesseqḍeḍ. Nekni d arraw akk n zzman, zzman yiwen ur s-issaweḍ. Nekni d arraw akk n zzman. N zzman. Zzman yiwen ur s-issaweḍ. Zzman yiwen ur as-yessaweḍ. Hada usefru. S-d-alseɣ kan taɣuri, ɣur-k ad tɣileḍ d azedgan, yiman-ik ur iɣelleḍ. D tacriḥt ula d kečč d amdan. Di tecriḥin tesseqḍeḍ. Nekni d arraw akk n zzman, zzman yiwen ur as-yessaweḍ. Hata wamek i yella usefru. Ass-agi ad nuɣal ar temsirt ɣef wayen yeɛnan tira n waddad amaruz. Amek i nezmer ad naru addad amaruz? D acu d addad amaruz? D isem. Ma ad d-iṣbeḥ deg yiwen umḍiq di tefyirt anda yettbeddil talɣa. Yettbeddil talɣa. Mačči akken t-nessenṭaq kan dɣa i yettwaru. Akka. Gar ususru d tira mačči kif kif. Tira n waddad amaruz. Tira n waddad amaruz. D acu i d addad amaruz? D isem mi ara ibeddel talɣa. Amedya, aqcic, ad d-nini iruḥ uqcic. Aqcic, ma t-nessekcem di tefyirt, ad d-nini yeɣra uqcic. Yeɣra uqcic. Aqcic yuɣal uqcic. D acu kan, naru-t uqcic, tesliḍ-as uqcic. D wagi umi neqqar addad amaruz. Ur d-ssefhameɣ ara mliḥ mliḥ d acu, axaṭer tamsirt n waddad amaruz d tamsirt weḥd-s. D acu tura ad d-mmeslayeɣ ɣef tira-ines kan amek i ten-nettaru. Mi ara tafem wid ibeddun s aɣra s umata, ismawen ibeddun s aɣra. Llant snat n talɣiwin. Am wagi tura, aqcic yuɣal uqcic. Llant snat. Axxam. Ad yuɣal uxxam. Ɣas nesla-yas wexxam, nsell-as di lmenṭeq wexxam, yettuɣal uxxam. Llan wiyaḍ, amedya, akal, yettuɣal wakal. Nekka-d seg wakal, ad nuɣal ɣer wakal. Mačči yettuɣal ukal, yettuɣal wakal. Snat n talɣiwin-agi i yellan. Ismawen i ibeddun s iɣri. Ilem yettuɣal yilem. Ad teẓrem i ixeddem yilem, ma nṛebba-t deg-s neɣli. Yilem. Yuɣal ar waddad amaruz. Ruḥen yergazen. Ad d-tiniḍ yirgazen ar taggara. Wagi weḥd-s. Wid ibeddun aɣra, iɣri, uɣru. Uccen yettuɣal wuccen. D acu i yellan? Tikwal asusru nsell am dagi tura, aqcic yeɣra uqcic. Nsell-as akkagi. D acu nettaru-t uqcic? Meḥsub aɣra yettuɣal d uɣru. Axxam, uxxam. Yella wanda d wa i d as-d-nernu. Akal yettuɣal wakal. Ilem yettuɣal yilem, uccen yettuɣal wuccen. Ha-t-an amek i yella di tira, mačči akken kan ara s-tesleḍ. Tikwal tettili temsertit, tinna d tamsalt nniḍen, ad nuɣal ɣer ɣur-s weḥd-s, tamsertit deg waddad amaruz, d taqsiṭ nniḍen. Ad tt-nessegri ihi s usefru am akken nuɣ tannumi. Asefru n Si Muḥ. Arut, ẓẓleɣ ad d-yerzu naddam, daxel n wusu ddaw lɣemm. Ẓẓleɣ ad d-yerzu naddam, daxel n wusu ddaw lɣemm. Taxxamt yessebrek-itt ṭṭlam, tettak-d acbih s allen-inem. Taxxamt yessebrek-itt ṭṭlam, tettak-d acbih s allen-inem. Yuɣal ɛawaz yeṭṭef amkan, yezwi naddam ɣef wallen-iw, s tqendurt cebḥen lelwan, isers-ikem-id di lmux-iw. Yuɣal ɛawaz yeṭṭef amkan, yezwi naddam ɣef wallen-iw, s tqendurt cebḥen lelwan, isers-ikem-id di lmux-iw. Ad s-d-alseɣ. Ẓẓleɣ ad d-yerzu naddam, daxel n wusu ddaw lɣemm. Taxxamt yessebrek-itt ṭṭlam, tettak-d acbih s allen-inem. Yuɣal ɛawaz yeṭṭef amkan, yezwi naddam ɣef wallen-iw, s tqendurt cebḥen lelwan, isers-ikem-id di lmux-iw. Wagi d asefru n Si Muḥ, s wakka d-newweḍ ɣer taggara n temsirt, s yir tamsirt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert d tumert, d waṭas n tmussni di tudert, ar timlilit.